Ok guys, selamat petang. Jadi jam ditu nunjuk pukul tiga lemai. Jadi uh, kita ditu ba uh, Rainbow Bridge. Uh, ba endur tu kita meda memang mayuh kita vintage endur. Jadi pengawa kita sehari tu deka shooting lagu Esner Nala. Uh, lagu Gawai tu lah uh, deka datai. Jadi uh, ditu kita benung bersetup ke barang, setup ke Imran semua. Jadi uh, itu kita nganti Esner enggau bala-bala bukai datai dulu. Oh. Okay, uh, siapa kru baru kita? Jadi kita bisi kru siko baru kita eh. Kita yang belum bertugas ngambil ngambil apa? Ngambil B-roll. Eh, ada. Kita ada. Kenal Okay. diri. Itu adalah kru baru kita eh. Enggak, nama dia siapa? Nama aku Ariel, so aku tahu hari Smyrna. Sama kelas kau itu. Ya janganlah. Ya, jawab. Bekas ni ya? Hah? Bekas ni. Bekas apa? Ada bekas RTM. Okey, Ariel tu ya bisi pengalaman kalau bergulai bekerja sama ngau TBS kan. Jadi editor kan masa aku. Editor, editor je lah. Ha, pernah jadi editor. Jadi kira tu pengepun ya meh mau kita. Jadi uh, kita nanti baru buka lo. Ini bateri tak? Bukan. Okay guys, sekarang tu kita berada dalam uh, dalam shot kedua. Jadi kita belum shooting untuk first scene. Tugas aku dia tu jadi reflector and Siko jadi videographer kita. Kita baru buat satu tempat gitu. Jadi ya. Kita berbagi. Oh la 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 hey. Sigi berugi pulai gawai. Bukan selalu bergulai maya kita bergagai. Yang dari besai kita. Ada. Jangan ada, ambil dah. Ada makan. Ada. Sampai jalan lagi. Oh la la la. Tahan dikit lagi stabilize, kau pandai tu. Tahan sedikit. Tiga kita rezeki, maya kita berbagi. Maya kita berbagi. Oh la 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 Sigi berugi pulai gawai. Bukan selalu bergulai, maya kita bergagai. Tik je lah. Boleh. Hari dia cepat tinggal lagi. Uncle boleh edit buka keyframe buka. Keyframe. Tahan dikit lagi stabilize, kau pandai tu. Tahan sedikit. Tarian tuh enggak? Tarian tadi. Mana kacau, mana kacau bagiannya. Bukan selalu bergulai, maya kita bergagai. Yang dari besai kita. 2, 3, 4. Minsari. Hai, ini adalah Krista Minsari yang dijumpai di sekitar Melaka pada satu ketika dahulu ya. Tetapi yang letakkan di sini, saya benar tak kenapa. Lembauku. So far kita berprogres hari itu sangat berpuas hati, semua berjalan dengan lancar. Hari pen cuaca pen manah kita ada extra lighting okay walaupun pagi tadi agak mendung-mendung kemungkinan hujan konon nya tapi syukur puji Tuhan hari pen nyukung proses kitai untuk shooting lagu Gawai Esther. Lepas tu tapi kalau enggak lagu memang lah. Kalau enggak lagu memang you shooting memang lagi. So keep support terus tekan like, share and follow OCHSP channel di YouTube guys. Cepat. Selamat Hari Gawai ngagai kita semua especially bala Iban ke nyambut Hari Gawai. Uh, kalau Anda campur bahasa Inggeris. Selamat Hari Gawai ngagai kita ti ngintu Hari Gawai. Jadi ngarap ke taun tu kitai diberkat serta bulih uh, rezeki ti berlimpah ruah. Okay, ngarap kitai semua semampai mujur dalam semua pengawa ti kereja kitai. Ngarap ke gawai taun tu ukai gawai ti penudi untuk kitai. Kitai besampi pengerai kitai awak kitai nyebut gawai akan datang. Untuk fans Isnala anang uh, lebu anang laju nyukung Isna dalam dunia pemerintah keep support Isna Nala enggau OCHSP. Okay, terus nyukung channel kami anang mencuri video download video secara haram laban nya ulih menyebabkan kami rugi lelak kami shooting au. Okay, so kita mesti support kami support yang original laban diatu nadai CD agi so support YouTube channel empu YouTube channel official OCHSP okay.